¿Y acá? Hagamos un saludo. Salud. ¿Sí? Un saludo. Salud. Me hace salud. Salud. Salud por usted. Ahí bravo. Salud por usted. Un ovni, Ya, vos, un ovni. Un ovni. A ver, nuestra fogata. Nuestra fogata, ya hay un sentimiento de pertenencia. Johan. Chao, Cristian. Ahí está cargando el video, está bajando. No, pero sí, para darle el toque. No, Sí, le hago la firma y te lo llevo. Va a subir el rating con este video. Ya sé que sí. YouTube, va con la persona. Ahí, pero hagamos una entrevista acá que estamos Ya. grabando. Sí, pues. Ya que A ver. venimos ahí, los flacos, ¿de dónde son ustedes? Ah, Bien. Salud. Salud para la mamá, para el papá. ¿De dónde son? ¿De Calama? ¿Están de vacaciones? Acá los flacos de Santiago, Ellos de Santiago. Salud. igual que acá. ¿Y ¿Ahí de acá? dónde son? ¿Los flacos? Viña, Curicó. Viña. Oh, qué buena. Sí. Potrero grande. Potrero grande. Bueno. Para allá iba a carretear yo. ¿Y acá es nuestro amigo? ¿Dónde? ¿Dónde? Arica. Y el flaco acá, el multinacional. De donde tú quieras. Santiago. Recorriendo. Y se acabó, pues, se fueron todos.